أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا لابدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: تفرقوا في شعب الإيمان وافترقوا في ظاهر الأحكام. Berbeda-beda manusia dalam cabang-cabang keimanan. Ada yang mengamalkan sabar, ada yang masyhur dikenal mengamalkan syukur, ada yang kelebihannya itu mengamalkan husnudzan. Masing-masing ada kelebihan-kelebihan. Waftaraqu fi dhahiril ahkam, dan bermacam-macam juga mereka dalam zahir hukum, yaitu fikih. Ada yang sholat amalannya, hobinya, ada yang puasa, ada yang mengaji Al-Quran, ada yang wirid. Wattafaqu fil qasdi wal maram, tapi mereka satu tujuan, satu niat. Wa qasdi wajhillahi dzil jalali, yaitu menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum kadar rusulu banu ala tariquhum wahidatun bidzat. Para rasul dan para pengikut-pengikut rasul, jalan yang mereka tuju itu satu, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'addadat birrasmi wal hayat fi kulli tafsilin bilan fisal. Berbilang-bilang kisah dan cerita, tulisan, aturan. Ada yang membahas sembahyang, ada yang membahas puasa, dan lain-lainnya. Masing-masing memperincikan satu demi satu, tapi semua punya kesatuan hati, yaitu menuju Allah yang satu. Wakhtalafu fil sifatil qurbiyah wa fil tasalul quwwatil kasbiyah. Berbeda-beda juga derajat mereka dalam tauhid. Ada yang tauhidul af'al, ada yang tauhidul sifat, ada yang tauhidul dzat. Aw in'itafi nafhatin jadbiyah. Berbeda-beda karena berbeda-beda tajallinya Allah dalam hati mereka. Ada yang ditampaikan Allah gawiannya, hingga mata hatinya hanya melihat gawian Allah. Ada yang ditampaikan Allah sifat-sifatnya, hingga hatinya hanya memandang bahwasanya yang benar-benar bersifat adalah Allah. Ada yang ditampaikan Allah wujudnya, maka hatinya pun kada memandang kecuali kepada wujudnya Allah atau kisah Allah subhanahu wa ta'ala. Semua itu tarfa'u anhu kulfatal athqal. Terbukanya hijab itu meringankan daripadanya beratnya segala amal dan kehidupan, karena hatinya sudah terbuka. Wa ba'duhum mazala fi taqyid fi juhdihi wa zuhdihi syadid. Sebagian mereka ada yang masih terikat di dalam ibadah dan masih berjalan dengan sifat-sifat yang terpuji seperti zuhud terhadap dunia.
muraqiban zawajiral wa'id murtaqiban lil mauti wal ma'ad, yang diingatnya selalu ancaman-ancaman Tuhan kalau orang itu melanggar aturan, yang diingatnya selalu bahwa setelah hidup ada hari kematian dan hari pembalasan. Wa ba'duhum bil basti fil wujud bi basatin min ni'matin wajud, sebagian mereka ada yang membuka tangan pemurah, membagi-bagi nikmat yang diberikan Allah. Syahidun fadlallah fil wu'ud fa'ammahu maulahu bil ifdal, dia memandang Allah lah yang kaya, Allah lah yang suci, maka dibagi-bagikannya kekayaan Allah ini sama-sama untuk dinikmati. Akhirnya dia mendapat anugerah yang luar biasa daripada Allah. Wa ba'dhum in jadda fi ijtihadi a'anahu al-haqqu 'ala muradih, sebagian mereka lagi ada yang berhimmat beribadat melawan hawa nafsu, Tuhan pun menolong mengabulkan hajat dan cita-citanya, yaitu terbuka hijab. Bijazbatin fanhalla min qiyadih, ditarik oleh Allah, dibukakan hijab, fanhalla min qiyadih, maka terpacullah inya daripada ikatan yang asalnya mengikat dan mendinding hatinya. Panala asnal fathi wal amal, dia pun mendapat akan futuh yang sangat tinggi, cita-cita yang sangat mulia. Wa ba'dhum fi la'ijil ashwaq في لاعج الأشواق لرحبة في غاية الإشفاق, sebagian mereka hatinya penuh dengan kerinduan dan rasa takut terpisah daripada Tuhan. Aw rabbatin fi halatil imlaq aw nisbatin min mukhlasil a'mal, dan sebagian lagi ada yang mengharap-harap anugerah Allah dan mengharap keikhlasan di dalam beramal. Wa ba'dhum ghariqun bahral jud, sebagian mereka tenggelam di dalam laut kepemurahan Allah. Syahidun sayfal kashfi wasyuhud, dia memandang akan laut itu anugerah Allah, lautan anugerah Allah dengan pandangan terbuka hijab. Qad sara tahta thawri kal mafhud, hingga jadilah inya senang tahta thawri, berada di dalam guha-guha yang ada di atas gunung. Sepertinya orang ini mafhud, tidak ada lagi di kampung. Laisa anhu mukhbarun bihal, tidak ada yang tahu kayak apa dan keadaan inya, karena inya berkhalwat di atas gunung. Wa ba'dhum ghaba 'anil khaliqah wa dhaba lamma syahada al-haqiqah, sebagian mereka tidak lagi memandang kisah makhluk, dia hancur lebur, hatinya tidak lagi bisa memandang makhluk karena udah tenggelam di dalam lautan hakikat ketuhanan. Idza 'allaman rahan hawa rahiqa raha bihi fi tal'atil jamal, karena inya sudah ada teminum rahiqah, khamar cinta yang memabukkan hatinya, hingga dalam mabuk dan asyiknya itu inya melihat tal'atil jamal, keelokan orang yang inya cintai. Nah, ini syair yang mengisahkan perjalanan hidup semua manusia. Awal-awalnya kita ini bungol
bin Tambuk bin Oon. Kebungulan kita hidup kita ini utak handap, berpikir utak kita hanya urusan hidup di dunia semata-mata, handap utak. Isukan begawi gulik sore dan gulik malam, sagan dapat duit untuk makan nyaman hidup. Sudah itu aja. Ada yang berumah, ada yang berkebun, dapat duit, sudah itu aja. Utaknya handap, dikasih itu aja berpikir. Bahkan lebih jauh inya umpat pulang permainan dan pertandingan dunia, bersaing. Melihat orang lebih sugih daripada seorang, umpat dua bertanding supaya lebih sugih daripada orang itu. Bercari, berusaha siang dan malam untuk memenangi pertandingan. Berhasil mengalahkan orang sampai dianggap inya penyugihnya di kampung situ. Inya nang pembanyaknya harta di kampung situ. Tapi kada puas belum hati. Hendak lagi lebih pada nang ada. Cari pulang dan terus mencari. Hidupnya, utaknya berputar sekitar keduniaan semata. Handap utak, kada tapi pintar. Lalu barakat turun ke majelis-majelis ilmu, mendengar tuan guru menasehati dan mengarahkan, terbuka utak, terpanjang sedikit. Berpikir ada hidup setelah kehidupan dunia, terpanjang sedikit utaknya. Barakat hadir di majelis-majelis ilmu. Asalnya semalam-semalam utaknya ikas, bilanya sudah mati, sudah pokoknya nang dipikirkan nyaman di sini nah kayak apa. Itu aja utaknya. Hakun berpanas kesian, hakun berhujan, supaya dapat sugih, nyaman hidup. Rumah tegono juga, harta terbanyak juga, umpat pulang pertandingan, bersaing, supaya seorang yang lebih sugih daripada orang. Berhasil tapi kada puas juga, hilang akan pulang rasa kada puas, cari pulang tapi umur kada sampai, kada melawanakan, mati di tengah jalan. Barakat hadir di majelis-majelis ilmu, utak berpintar sedikit. Ada keyakinan imbah mati ini ada pulang kehidupan. Nang kaya ini juga, nang kaya ini makan, minum, berumah, nyaman, sakit, ada. Lalu berpikir, apa yuk gawian nang supaya nyaman karena hidup di akhirat. Sebagaimana berpikir begawi urusan dunia supaya nyaman hidup di dunia, berpikir lainnya gua pulang mencari gawian dan supaya nyaman di akhirat. Lalu barakat pada dengar, lalu bercari gawian. Ada nang gawiannya baca Quran setiap hari, nah itu gawiannya nyata sagan mengapa nyaman di mana di akhirat. Ada nang sekong menuntut ilmu sampai ke mati, nah itu gawiannya nang supaya kena nyaman di akhirat. Ada juga nang sekong baca salawat aja hobinya, itu pangdah gawiannya. Dahulunya kada tahu urusan itu, pokoknya supaya dapat duit sembahyang kada,
beribadat kada tahu di kisah akhirat. Wayah ini barakat badadangar, ada jua tetap buka sedikit hati. Hendak mencari gawian apa? Gawian supaya nyaman hidup di akhirat. Yang lalu tuh belajar wudu belajar sembahyang ini itu penggawiannya kasihan. Kayak apa aja kada hendak kada turun sembahyang. Pokoknya kayak apa supaya sembahyang terus zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kada hendak tertinggal kayak apa juinya begawi. Bilanya sudah membuka toko pagi jam 9 bulik jam 5 hari-hari kayak itu dapat kesugihan. Kayak tujuannya lawan urusan akhirat. Pokoknya bilanya zuhur harus sembahyang biar jam 3, biar jam setengah 4, asar minta jua harus sembahyang. Kenapa? Nyaman karena di akhirat. Ada nang sembahyang, ada nang puasa amaliyahnya nih. Nah, paling kada berisi amalan wajib, yaitu gawian wajib. Nang mau kada mau harus digawi. Kayak kita sembahyang, puasa itu nang nyata. Nah, ada pulang nang menambah nang sunat tambahan nang buka cabang. Ya kalau gawian juga ada nang bertahajud malam, untung banget kawan buka cabang. Ya lah nang wajib sudah diisi. Buka pulang cabang, bertahajud malam, berduha isukan. Iya kan? Mengaji Quran sudah bertajwid itu barang wajib. No, ada nang sehari sejus, ada nang sehari 10 juz. Jadi 3 hari sahatam. Becari gawian Bang. Pokoknya bila ada waktu begawi, sagan apa nyaman di akhirat. Nah, nang kita pikirkan ini kita pang di mana? Adalah gawian atau menganggur kan? Gawian akhirat kan maksudnya. Bahkan orang yang utaknya sudah terbuka, dinding utaknya sudah hancur, pecah, terbuka, begawi akhirat. Inya pun dengan begawi dunia jadi begawi akhirat. Walaupun turun ke toko semalam utaknya tuh dapat duit nyaman hidup. Sekarang karena utaknya ada terpikir hendak nyaman di akhirat, ujarnya berniat begawi membuka toko sagan menapakahi anak bini, sagan kada mengalihkan orang, bahkan sagan bersedekah. Dunia nang asal digawinya berubah karena utaknya berpintar sudah ini. Asalnya pekerjaan itu dunia malah menjadi gawian di akhirat. Nang ke toko, nang ke kantor, asalnya dunia tuh bang sudah munting gaji duit itu aja sudah. Mbah Tupang sagan menyaman-nyaman, Mbah Tupang sembahyang kada, puasa kada, beribadah kada, yang penting ada duit selesai. Kesana kemari nyaman, duitnya banyak. Nah, ini berpikir sagan nyaman di akhirat nih kayak apa? Ya nang lalu kak kantor kok sagan menyamani urusan, sagan menggani urusan. Pokoknya nada-nadanya tuh sudah akhirat. Kenapa? Karena ini utaknya sudah berpanjang sedikit. Nang apa gerang? Hendak hidup nyaman di akhirat. Dan ini sudah ada bandingan. Ujarinya begawi dunia, nyaman hidup di dunia. Tentunya juga begawi akhirat, nyaman juga di akhirat. Bungol naginya, bisi gawian urusan dunia. Kenapa enggak ada bisi gawian urusan akhirat? Bungol ini, bujur juga. Lawan tambuk-tambuknya lagi. Mbak. Tak isukan tulak mencari duit, maam boleh kujuk-kujuk situ kemari. Jadi menuntut ilmu kada sawat, sembahyang kada sawat, bungol mbahnya mati, pukuli orang menereh lagi. Kada bisi napa-napa, kada bisi anu gawian. Nah lalu terpikir, ya kan? Iya nantah, hakun aja kasihan uyuh aja pang kasihan sembahyang zuhur. Asalnya dulu tapi nengaran harus digawi karena sagan upahnya kena apa? Akhirat. Allahu Akbar. Belajar kasihan dulu dari nol ke belajar begamat tanah.
Munya terdahulu malakal maut maambili berelaan. Asik belajar datang malakal maut mati di tengah jalan, tapi sudah di alam akhirat, sudah utaknya nih ke alam akhirat. Kada lagi nang kayak semalam aur dunia aja. Sudah akhirat ada. Nah ini fadilat menuntut ilmu. Nah ini fadilat hadir di majelis ilmu. Ada utak pintar sedikit. Panjang utak. Jelaskan. Nah, yang kayak tadi ada nang ma'amalakan bersedekah itu pangdah ada wiannya. Ada nang baca Quran. Ada nang sembahyang sunat. Ada nang membantu orang aja. Itu pangdah. Itu jinya gawian inya. Jadi inya kada mengharap apa-apa di sini. Inya berpikir gajinya karena di akhirat sudah ada. Inya sembahyang tunya kada perlu dipuji, inya di sini kada jual, dah mengharap di sini balasan indah hendak di akhirat. Berarti panjang dah akal orang tuh. Anu waras sudah. Semalam or dunia jadi utaknya. Sampai tuh akhirat nang digawe dunia juga. Kenapa jadi rajin mana sembahyang Tuhan nak sugih tuh bang. Jadi kada kita pikir surga tuh kada kita pikir. Jauh lalu nang akhirat lebih daripada akhiratnya. Ikas akhirat aja harus terpikir pokoknya kenapa sembiang dua sugih berduit nyaman sudah. Ada orang sugih lagi harganya pulang supaya menang ninya. Racak sembiang dua 100 rakaat di mana hadisnya? Orang 8 atau 12 ini 100 rakaatnya supaya lakas sugih nih. Utaknya ini nana sembahyang doa ya dunia juga semalam ada nih kada biar sembahyang doa tuh sugih kada apa sembahyang tahajud tuh dipuji orang kada apa mengaji Quran tuh disanjung orang kada apa kenapa hendak nyaman di akhirat bebayang matinya jen sudah dianurang diterima orang diterima itu kan diambili dengan penuh sambutan. Kenapa? Masuk daftar ahli surga Pak. Masuk kubur pulang nyaman pulang. Masuk kena alam barzah alam akhirat kiamat nyaman pulang. Biar berdudi masuk surga tapi masuk juga syukur juga. Ada bisi rumah barakat begawi di dunia nih. Nang gawian akhirat ada bisi rumah nyaman naik masuk ke dalam surga perabotnya ya Allah kastoknya aja lebih hebat dari dunia dan isinya kastok tuh apalagi tilamnya pulang rumah apalagi kolkasnya kolkas juga kayak di akhirat terserah bisi penggawian diupah orang rumah nah berpikir sebelum mati datang menjemput nih mencari amalan mencari kebaikan nah orang yang hendak berbuat baik pasti dihaur-haur orangnya memang godaannya pasti menyerap nangaran hendak berbuat baik tuh ya Allah godaannya kiri kanan muka belakang upahnya surga bang ada gagampangan surga. Jadi baca maulid di kampung tawak orang batu mek jakanya nyaringan habis ada denang kawang guring nih bermaulid juga jam 1 tergangguran nyaring benar jarmek nah jam 9 ya Allah ada nang menawaki nah, nyaring mana jemek gak mati kita yang penting berbuat baik bila ikam tuh bakaji taguh apa tuh nang dihadapi timpas surang ya Allah nah bila mengaji hendak baik kan pasti diganggu itu sudah logika cuma jangan dilawani mati imek ya gak mati
Seorang dua mek di atas rumah menyebar 4 penjuru. Di dalam rumah kan ada sing nyaringan. Dilihat orang apa maulid bertigaan aja pulang. Kadalah mengganggu orang ujur jua. Ya Allah. Bagaimana kerja? Ngaran hendak baik dan hendak berbuat baik pasti ada gangguan. Kayak ikan megawi dunia juga pasti ada gangguan. Kadang megawi akhirat aja kan. Iya kan? Nah, karena bayasinan ulangan, bayasinan mereka mainan kan. Macam-macam halangannya, macam-macam rintangannya umat. Karena menolongi orang, gotong royong, ada yang menyambat, ada yang menghafal. Seorang nih gotong royong sudah sambat orang juga, lalu ringging aja telinga kan. Menginging kadosa. Kita harus ngerti kaituang nengaran kurang coba kaji taguh timpa surang kaituang tiwas aja pak kaji taguh nengaran hendak baik tanpa ada nang menghalang-halangi kaituang. Kita jangan berkalah-kalah, jangan dilawani. Yang penting anjing menggonggong, kapilah tetap nyembelih ayam. Biarnya menggonggong, kapilah tetap berjalan. Kita nggak berkalah-kalah. Iya kalau itu misal orang pernah baik lalu ada jahalangannya tuh. Kena pulang semalam nang mahaga dunia tak nyaman-nyaman aja pan hidup pinanya. Pang hadir di majelis hendak dua berbuat baik arah sekalinya dunia ini maju. Model cemburu tuh tetapi mau datang dalam hidup kita. Imbah kita telelek akhirat tah mau kayak cemburu dunia. Mbah hadir di majelis, mbahnya mau beramal kebaikan. Kenapa rezeki kita nambah kurang pada semalam? Ujian ya. Orang hendak berbuat baik tuh kayak itu nang gagal lalu berucap aja tak. Kenapa yang jaring baik mbah udah menuntut ilmu ini aja rezeki ker tapi mau datangnya nang semalam tuh waktu pada menuntut ilmu sugih bangun aja hendak ampi aja sudah hendak ini ya gagal tak. Kita harus membijaki karena apa? Dunia memang nyata tapi akhirat juga nyata. Amun ikam monting dunia aja akhiratnya kan ikam pikirkan gagal hidup gagal. Kalau pang tadi ampihai kan menuntut ampihai beramal lalu berusaha berhimat cari gaya dunia berhasil tapi akhirat lucong gagal juga karena hidup minang supaya nyaman di dunia nyaman di akhirat kayak pacarannya nang jeung urang tuh gobana atina di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ajabannar. Ya Allah kayak pacarannya jadi pikir undani begawi akhirat. Napa hadir di majelis ilmu ada jamnya sudah batu unda sembahyang kayak orang juga ada nama lain juga juhur 4 juga sama atau ada nang 8. Kenapa rezeki unda ini kada tapi mau naik kenapa? Sebenarnya yang bujur-bujur masalah itu nang nyawa betakon kenapa tuh nama masalahnya nyawa tuh betakon kenapa itu masalahnya apa maksudnya guru tapi paham ulun nang nyawa betakon kenapa rezeki bang orang itu masalahnya coba jangan ditakoni kayak apa guru kan betakon
Coba kira ampian. Semalam ulun 5 juta dapat sehari. Wih ini 1 juta aja. Maksud aku, ikam tuh berarti kada terima. Ikam kada terima. Asal 5 juta lah, nikah, ya amto, ya bingung lon. Timbul 1 juta, nah, Jakarta tak tekap ke depan. Nah yaitu ikam kada terima. Jaka ikam terima, ada betapa nih kami. Ikam hidupnya hendak mengatur Tuhan. Ikam tuh hidup hendak mengatur lawan Tuhan. Ikam tuh hamba. Ikam tuh diatur bukan mengatur. Ikam harus menerima. Belajar cara menerima. Kayak apa ya? Pokoknya ulun tahunya 5 juta bisa. Ulun bilangnya kan 5 juta hari esok nah ulun api sembayang. Nah ini hang banget nih manusia. Ulun ada 5 juta api sembayang. Nah belajar menerima. Menerima apa? Menerima kurang tetap ulun dan menerima. Nah ini masih ada lagi kena jampi-jampi lagi. Belum waras otaknya. Belajar menerima. Nah menerima itu wiritan juga disuruh juga. Kayak apa tadi cara menerimanya? Iya bersyukur. Kayak apa bersyukur? 5 juta semalam belum bersyukur. Nah 1 juta ini ada. Amok. Caranya itihi nang kada dapat lalu. Nyawa itihi 5 juta lalu menganggap 1 juta kurangnya. Nyawa biar 1 triliun nyawa bisa duit tapi nyawa memandang 2 triliun tetap aja kurang. Nyawa biar 5 triliun nyawa dapat hari ini tapi nyawa memandang 10 tetap aja kurang. Bapak kayak apa tuh? Itihi nang kada sing dapatan lalu. Coba anten nyawa tuh jangan kabur rumahan. Alih bujur-bujur supaya melihat siaran nang wajar. Coba di orang di bawah nyawa hidup ada nang kada sing duitan rokok ge minta lawan kawan. Nah bapak kumpulan minta lawan kawan rokok. Dikira orang berduit teh tak tahu apa minta makan cuma kulit juga lawan kawan. Bila pina kesah kawan anak kawarong umpat juga. Berani ya minta kada jual pan cuma muham beri maras. Muham yang beri maras. Jadi model minta jual ngarannya makan padahal kan duitan. Nah itu kan sakit lagi pada nyawa. Letinya menuntut saja. Tetap izinnya hadir di gawian akhirat sebagaimana ini masih mencari gawian dunia. Melamar ke sini kada terima orang, melamar ke sini kada terima orang. Sudah juga pernah membeca, lawan beca-becanya tercerobok. Kada bisa menunggang beca di mapa. Tapi gawian akhirat dapat sudah inya, menuntut ba'amal dapat sudah, cuma gawian dunia nih belum dapat kesian. Itu sakit lagi pada nyawa. Nyawa ini bersyukur dapat 1 juta. Ada orang nak 5 juta. Nah iya nyawa na jadi Tuhan. Nyawa masih bersifat kayak itu. Dimana dia hidup nyawa pasti pusat. Nang nyawa hadapi ini Tuhan. Ayo. Mun nyawa tuh hendak mengatur Tuhan. Ayo sekehendak nyawa hidup nih. Karena wayahnya Tuhan ada nama lain ini kehendak nyawa. Mengkehendak nyawa aja nyawa Asia kan nyawa kena terpelampang lawan Tuhan suatu saat. Maka bila terpelampang lawan Tuhan gonol anunya bahayanya. Tuhan dilawani, min Tuhan dilawani aja berdosa apalagi Tuhan. Musim kemarau misalnya panjang, panas, kering tanah kurang ini hendak hujan loh burnum aja dah. Kenapa ajar wah ini jar pina ya Allah, ya Allah. Kemarau panjang benar biar undak orang kasih bajuan buat utang aja. Nah, bawa kipas saja, batu pulang listrik, pulang pajak-pajak aja itu aja. Banyu dedet. Sudahnya kipas
Ya Allah kipas nampan ini ya Allah aja pangikirnya burunung inya hendak hidup tuh sakahandak inya kada kawa mun hidup sakahandak inya kada kabel juga kada dah hamba nah jadi Tuhan dah aja calon akan jadi Tuhan kada dipilih Tuhan juga nyawa tuh menerima bukan mengatur nyawa tuh belajar bersangka baik bukan mengatur Tuhan bila Tuhan memberi ini coba menerima kayak apa cara menerimanya berpikiran bahwa seorang masih beruntung dibanding orang yang di bawah seorang lalu melihat sejuta tuh nikmat semalam kada sadar benar semalam nang dapat 5 juta tuh nak ada sadar sebenarnya hati belum puas buktinya cari terus 5 hendak 6 cuma nang diberi Tuhan selama semalam tuh 5 ya 5 tapi hati kancang hendak 6 diberi kena 6 hendak 7 selama penyakit itu masih berikit di dalam hati dimanapun hidup hati kada pernah puas nah cara mendapatkan puas itihinang di bawah jadi karena bila bisi duit 750 triliun, mah puasnya hati. Kenapa meki hinang nol? Nangkat sing duitan, mau untungnya undajinya bisi 1 triliun aja sudah untung, apalagi 700. Inya menyambat untung tuh dasar jujur dari dalam hati. Kenapa? Karena meki hinang di bawah ini. Tapi selama mata mencengangi ke atas, melihat hinang labih pada inya, apa jerinya? Masih kurang. Hidup unda belum berhasil, hidup unda belum sukses. Jadi masalah itu bukan karena duit, tapi karena merasa kada cukup. Masalah itu bukan karena dikit duit yang dijulung Tuhan, tapi karena bungol di hati kita, yaitu menganggap belum sukses. Oh iya Pak, coba ailun guru ma'amalakan ya, doakan berulah ya. Seminggu 2 minggu latihan akhirnya ia bisa merasakan kebahagiaan walaupun duit itu kada jadi ukuran lagi dibari 2 juta syukur dibari 1 juta syukur asal mayu aja bila kada mayu apa nama olah kada mayu oh kulkas 15 buah cocok kayak bayar listriknya larang TV aja 15 buah mulai di kamar, ruang tamu, di dapur sampai di WC. Wah indah kehilangan sinetron. Behera aja nonton sinetron. Cocok kayak bayarannya larang. Nah, kalau ini penyebabnya jual beberapa TV. Karena kita kan membayar listrik. Sebulannya 10 juta. Sedangkan gaji 7 juta aja. 3 juta kita hutang, nah supaya jadi 6 juta kayak apa? Tuh hanya biar listrik, 1 jutanya biar ledeng, pas saya makan gerigi. Mbah, kada awam segen duit makan. Nah dipikirkan kita nang menyudahinya, Tuhan memberi itu cukup, nafsu nang molah kita tersiksa. Nafsu ini kada kau dikawani. Inya menyiksa benar lawan kita, duitnya cukup aja, cuma kitanya nang kada tapi pintar. Sebab hadir di majlis lalu paham disyukur. Sebab hadir di majlis lalu paham oh nafsu ini kada pintar, nang pintar tuh akal. Diberi Tuhan sebulan gaji 2 juta misalnya, nah jadi bisa kan 2 juta ini nah makan sorang apa baras makan, ukar baras, iwak ukar iwak, batu pang. Listrik nang kawa bayar tukar nang berapa anunya napa ngarannya nih apa di voltasenya sekannya itu apa dengan 900 kah ada nang berapa ya kalau nah cari ilahnya kau bayar nang ini nah pasang ledeng bilanya bina nang kawa jam bayari pasang. Nah, sudah hidup pun sudah malah makan ada, minum ada, leading ada, listrik ada, kurang bahari pun kada beli listrikan, cucul lampu aja, strongkeng,
Nama kompa tuh apa namanya? Serongkeng lah. Sebelum serongkeng itu apa? Lampu tembok dicucul. Asal penyala aja. Jadi pinandu mana mintuha mana bini. Kadang nang hilap lah. Mintuha juga memakai tapi bini. Lampu ada sinyalaan. Adab zaman bahari. Digawinya oleh nang minanto. Tonton apian kamak jangan. Nyata bana lain mintuha lama bini urus. Alasan tapi nang mintuha nih hinip dua. Tahu aja laki seorang mati sudah jelas nang menerjangnya minanto hinip dua. Kalau lawasan kada migut pisang kalau kada hinip dua orang. Nak aku nak ada juga suara kada hinip dua. Bahari kan ada bala lampuan, mah ini melampu. Kada ngapa mengaji di masjid lampu lantaran itu aja. Minyak gas. Mengaji pina bagus-bagus saja suara. Kurang bahari pemolek mana ada mikrofon mengeneh. Ada gagampangan asli. Nang marhaban ya ada mikrofon sampai kawan di muka tuh jangan kawan kadang itu lagi dikira memuji kalau tahu nak urat 2 buting sini urat 2 buting sini maksudnya nak jangan kawan sampai uratnya mah timbul 2 di gulu nah dikira memuji jempol nih 2 buting asa himong aja sudah sealinya itu tadi mah. Kenapa kita saat seperti ini nggak bersyukur kepada Allah? Dulu jangan ada belampu, mau bahari sekolah mana bersepatu. Coba aja pada non kakakku ini, nah kita bersyukur makai sekolah bersepatu, menabah kada kau panu kana kan larang. Tapi ya seadanya aja disyukuri dulu. Abah bahari pan sekolah kada bersepatu, pian bunga aja ya kan bersepatu aja nah pokoknya ngapun gak ada sepatunya seorang masuk nyuruh bersyukur ada sambatnya bungol ya bersepatu jina ada rusak batis tersesalah aja wah ini dasar heng semenjak bang kamu maksudnya kuitan itu kan apa supaya ini bersyukur menukar nang larang kada kawapang sepatu cuma syukur juga bersepatu abah bahari pang kada sing sepatuan ikamu ini baju no 2-3 buting sekolah abah baris sautingannya tuh kan kada bakentong kenapa kada besangu juga kenapa nang dikentong mau bajir ya kalau kada besangu juga mun bakentong kan ada sangu mun kada besangu apa bakentong mau bajir sako selawar kada bakentong juga sako mana ada pepanding orang bahari kada kon para panding tali rapi ya diikat ya nang behera tuh kalau lagi macul tali rapi jarak ngati itu cara bersyukur cuma dilajari bersyukur ada mau amun kita hidup anak kayak kita terus tak pelampang lawan Tuhan nah silahkan bekerja dunia tapi jangan tertinggal gawian akhirat dan kita pasti akan menjalani hidup di akhirat dengan gaji yang kita dapat setelah kita begawi akhirat termasuk dari gawi akhirat yang wajib menuntut ilmu sembahyang 5 waktu puasa bulan Ramadan dalas kayak apa kita kan dapat pecah puasa kenapa cadar ada basic kehidupan pang di akhirat dipuji orang kan di sini kada masalah disanjung orang di sini kada kenapa upahnya ada di sini ujar kita upahnya di mana di akhirat nah itu aja sudah terbuka hati dahulu hendak dikasih dunia aja
Itu baru terbuka sudah. Belum lagi wa ba'duhum ghariqun fi bahral jud syahidun sayfal kashfi wasyuhud qad sara tahta tadrikal mafqud. Belum lagi orang yang lebih terbuka daripada itu, dunia dilewatinya nembus ke alam akhirat. Hakun menjang kesian sembahyang tengah malam sagan gawian akhirat. Kada sagan nyaman di dunia kada. Di dunia ini nyaman aja sudah jinya. Kenapa? Sekalinya kada perlu hidup mewah. Syukur nang ianya. Bila jari Tuhan syukur tu sudah hidup mewah sudah. Kada harus banyak bisi duit, asal bisi amalan syukur aja sugih sudah. Apa geran guru amalan syukur aja. Dan tak harap sedikit lawan syukur gitu aja. Hantak gunakan pengamalan kan kesalah dua nang murid dasar oon. Orang amalan syukur tuh maksudnya syukur tuh bang dikira nang muridnya amalan haji syukur. Syukur tuh sudah paling mewah hidup itu. Nyaman aja. Lalu terus lebih daripada itu apa? Dia ingin melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai-sampai surga baginya hal yang tidak menggoda Allah. Kita mengikas akhirat menjadi dulu nah. Terbuka dah dinding, terbuka sudah hati, cahaya itu masuk sudah menerangi hati. Nah ada lagi nang taharat pada kita nang apa? Hendak melihat Allah. Sampai surga pun kada menggoda hatinya Allah. Logika. Kalau orang beelang ke rumah mendatangi ayang pacar misalnya, biar mewah rumah nang itu, biar kursinya empuk, biar lampunya tarang, mun ayangnya ada keluar kada ada gunanya. Beelang bujur. Logika. Ikam naik apel malam minggu. Apel bading sana kelawan apel barisnya sama bacaannya belain. Kalau apel itu apa bahasa ini apa? Iya. Elang ada pacarnya asing keluaran, nah duduk di film nang nih kursi nang harat dijulungi pulang oleh nang mamanya nih bingka sopo. Tapi ayangnya kada keluar, apa artinya bingka? Apalagi nang keluar bingkarungan. Wah, makinnya ayangnya kada keluar malah makinnya. Logika. Lebih panjang lagi akalnya orang ini. Lebih pintar lagi. Dia enggak mengharap dunia, dia enggak mengharap akhirat. Yang dia tuju hanya ridha-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala. Logika, masuk logika. Nah kita ada usah nang nomor tadi dingin unda hendak nyaman di akhirat sebagaimana unda begawi nyaman di dunia. Sekalinya dapat takun non guru. Sekalinya nyaman di dunia itu sebuting ya amalannya syukur sekalinya. Unda bila anak unda lahir kena ngarani abdus syukur supaya unda ingat lawan syukur. Jadi dapat duit 5 juta syukur. Dapat duit 10 juta syukur. Dapat duit 15 juta syukur. Benaik kita syukur. Allah sekalinya nyaman hati itu disyukur. Ada nang model mobil begeganti karena habang hijau putih catnya aja nanti ganti. Ada itu sekalinya mulai dari mobil nang apa pickup ya mulai apa bajai lawan sapupunya tuh nama tosa itu sapupu lawan bajai atau beding sanak saabah kalau tahu juga untuk orang lagi aja lah. Nah mulai itu sampai mobil mewah nang larang ganti mobil ini kena mobil ini pulang sebertan orang itu ampek harapnya jurang ini. Tapi pujian kada kawa mempengaruhi hidup. Apa artinya pujian hati pusang?
pian dipuji orang sekampungan tapi hati pian pusang. Baik kan usah memuji orang tapi hati senang. Kayak apa cara senang? Syukur, bujukan. Tukar mobil syukur, bujukan. Aku kan berusaha bujukan. Rasulullah tuh bangpa batis sembahyang detakon Sayyidatina Aisyah. Ya Rasulullah kesiannya pian bangka apa jasiden aku hendak selalu bersyukur. Jadi kada membahas bangka hidup sidin lo. Sidin tuh membahas untung, kada membahas bangka. Jadi untung aja terus yang dibahas. Di sini untung, di situ untung, di situ untung, di sini untung, di mana-mana untung. Nah, itu aja utak sidin untung terus. Oleh karena itu, ia nang halabiu tuh bilanya kalah main bola 12-0 tetap berselamatan. Mengiaui banyak orang kampung nyembelih kambing 3 ekor, bingung. Orang-orang ahli dunia, masya Allah orang halabiu kalah aja berselamatan. Dia memandang kalahnya, kalahnya, nang bingung ini. Ada orang halabiu mandang untung. Kenapa? Biasanya kami kalah 50%. Karena memandang untung selamatan. 12 saja tembus. Pokoknya orang halabiu itu bila main asal bola tuh tak sebelah sana aja selamat dulu. Bila ke sebelah sini gugup jangan masuk. Awak pulang ke sebelah tinjak bahapal aja sebelah sana. Oh selamat pulang. 12 ya kosongnya. Kambing nyembelih. Nasinya nasi salik. Koyok minumannya macam-macam. Mah bingung orang. Bingung mau memandang kalah. Tapi mau memandang untung besar bujurinya. Kematian anak bersyukur. Bingung orang sekampungan. Kadada guru amalan yang kayak inya tuh ya. Kenapa aja nang guru? Itu kematian anak bersyukur. Kayak apanya bersyukur? Oma diundangnya pian orang. Alahan pada ulang tahun anaknya semalam tuh. Nah waktu anaknya hidup ulang tahunnya gonol 2, ini waktu kematian gonol lagi. Takuni nang bacaran. Kenapa jadinya bersyukur? Untung juga ada namanya. Pabriknya masih hidup. Sekalinya nang itu nang jadi bersyukur. Oh, jarulang kada salah pian ngomong kayak itu. Jadi bab untung terus. Degui tanya rumah langaran ban sapida jadi angka 8. Muka belakang jadi 88. Terus sumbalit kesandar di pinggir. Alhamdulillah. Bingung kawan bingung. Abongol bananya kawan. Undangan di belakang makan tangkup. Imbahnya sudah ke pinggir. Alhamdulillah. Bongol. Kenapa jangan kawan mbak? Alhamdulillah. Itu tadi ada setom di belakang. Jangannya terbuka kasetom situ. Jadi 881 awak nomor 1 ini. Untung 2 setom ada meranjah. Nah untung terus. Masya Allah. Asik bodoh. Kadingat bodoh dilanggar. Turun ke batang tebang betunduk. Ya Allah. HP mandi wajib. Ajun kiro HP. Maka hangar muka. Ngaranggin kerja lagi di dalam kontaknya tuh. Nyus Uma berburinik ke pulang. Bilang memanasi banget. Hendak dicaburi, jangan mengejar penjaga tangga. Buaya di bawah. Untung juga nang tercabur. HP ada aku. Tapi menangis. Tapi kan ada juga pelakai. Untung juga ada aku nang tercabur. HP-nya aja nang tercabur. Selalu untung. Afala akunu abdan syakur.
bangkak batisnya Rasul. Tapi jangan Nabi, apakah kada pantas aku ini selalu bersyukur? Aku hendak mengaji untung aja, bangkak batis, awak garing, kepala sakit, kada debak di utakku itu, nang ada di utakku, untung habis. Untung. Tempulu ingat, enak ingat. Undangan haul surgi mufti. Al-alim al-allamah Syekh Haji Jamaluddin. Acara hari Sabtu jam 10 pagi sampai selesai di Kubah Surgi Mufti Haji Jamaluddin. Acara jam 10 pagi ya kan, di Kubah Surgi Mufti hari Sabtu 8 Oktober. Nah, tentu ingat. Untung terus. Nah, itu jadi modal kita hidup di dunia ini, untung terus, lalu mencari gawe akhirat. Buka toko gawe akhirat, ke kantor gawe akhirat, ke kebun gawe akhirat, kemana lagi, ke sawah gawe akhirat. No, menajaki anak ditajak, anak banih maksudnya nih. Kalau tungging-tunggingnya nih, oma pupur, andal. Radio di telinga sini sampai sapi berjoget. Tuntung berhumah mana mahadang pulang sinaran amas banih keluar nih mungin asal bunga-bunga sudah tahayal duit segan sedekah halangan ada lagi segan makan nami pikirakan ngaran gawian akhirat. No, mengatam ting tuntung mengatam giling banih, tuntung banih digiling keluar baras dijual dapat duit dimakan jadi tahid, labihan sumbang ke masjid jadi surga. Baras tadi pulang digiling keluar baras supaya kawan dimakan maka dimasak keluar ngarannya nasi. Ada ayam hebat kada suah bemasak nang dimakan oleh ayam baras, walau ayam selama ini kada pernah bergigi. Oleh karena itu ayam kada suah sakit gigi. Karena memang ayam itu bujur kada bergigi, tapi baras yang dimakannya hebat ayam pada kita. Kita nang bergigi ini bemasak dulu. Kenapa? Karena ayam itu bisi ampadal. Ampadal itu nang masuk nang karas-karas. Itu nama memproses menggiling makanan, harus ada benda karas di ampadal, batu masuk, baras masuk, supaya proses di ampadal itu bisa. Nah, oleh karena manusia kada bisi ampadal, maka kada boleh makan nang karas-karas kayak batu tingkaro kada awak, karena prosesnya ada bisi ampadal. Nang ku bingung ada orang bakuya ku halus ampadal aja bisi gerang manusia ni ampadal. Isa sudah gue aja hadang sumat lu hadang. Nah, itu sudah beruntung. Lebih mudahan kita barakat tiap minggu berdengar ada juga ketujuh Allah Ta'ala. Jadi hatan sembahyang, hatan di toko, apa gerak tujuannya hidup ini? Nak melihat Tuhan? Kayak apa kali melihat Tuhannya? Ya maka belajar. Jadi duduk di toko kabul dah hajat. Ada nang munting akhirat tadi belum kabul hajat kecuali mati. Kenapa belum terjejak surga lagi? Ada nang melihat Tuhan, di sini ini sudah kabul hajatnya. Kelapak dahnya kehimungan. Himung banget sudah. Kenapa? Hajatnya sudah tercapai. Jadinya kada membahas lagi ini dan itu, asal Allah nampak di mata hatinya, hajatnya pokok. Soal di mana ini duduk kada masalah. Bahkan mereka bilang, walaupun kami di neraka, asal engkau redha ya Allah, kami kada permasalahkan itu. Nah itu tertinggi lagi akalnya tuh, terpintar lagi. Ada kita nih ya kes akhirat, syukur-syukur. Nah mudah-mudahan utak kita dibukakan hati oleh Allah, dibukakan oleh Allah, hingga perjalanan kita bujur-bujur berjalan. Kita kada berulang-ulang di dunia sini aja, tapi kita juga harus cari gawian akhirat.
Dan setelah terus berjalan, kita cari usaha untuk bisa melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Keberuntungan yang hakiki kalau orang dekat dengan Allah. Keberuntungan yang hakiki kalau kita hamba didapatkan olehnya. Amin amin ya rabbal alamin.